Moro, me tja hwenda ape mo tarere okavideo nga, oiri nga mai mo tarere. Okuhepa tjinene tji mo tarere okavideo nga. Wina ngu ha kandja komurungu, tji u ha subscribe, okuyeta po mbo ndesira ndimbo. Arikana subscribe, mo vatere o channel okukura okuyenda komurungu. Noho tji wa suvera okavideo, yata po like button mbo ri pe mo, i rira ombapa nai. Okay? Noho mo yenene okuhinda kovandu varwe, ave rihongo pamwe, katjo? Ku imba mba subscribe rukuru ko channel yandje, me tja okuhepa tjinene. Dankie. Okay? Ndino ndi matu rihongo pamwe omitandu vyovirongo. Okay? Okutja matu katara koviṋa tjimuna omitandu vyovirongo, omutandu u notjikwaye, u na hepero omutandu owaye, nu imbyo omitandu ovini vi rukirwa ku ye. Okutja mokavideo kandino nai matu tara pamwe komitandu vyovirongo vya Tjombinde, imbyo vyomuramba. Matu kara nozo part ozengi pekepeke, ndino part 1 yokavideo nga. Okay? Okutja nokuhina okumorisa oruveze, matu utu, katjo. Omitandu ovikwaye? Omitandu ozohako nḓe twakewa kovirongo. Okay? Ozohako nḓe twakewa kovirongo, omitandu. Alright? Ounahepero womitandu owaye? Ounahepero uriri womitandu vya twaperwa ye poo ovini, ya. Okay? Okuṱiza ongaro novitjitwa vyomuhoko. Me hee mena omitandu navi vi rukirwa kovitjitwa mbya kaondja po mo. Okutjita kutja oruveze poo otjirongo tjo atji ha zembwa. Okutwa ko ondjingonekero komundu karive ngo poo okumuisanena motjirongo ho otja kovitjitwa mbya tjita. Ounahepero womitandu komunda wovakaendu, okutja omundu tji mo yanda mondjuwo poo tji mo tindi mondjuwo, u ungurisa omitandu, oyo ohepero kove tjinene okutjiwa kutja motjirongo mu wa tja omutandu mbo u yanwa vi. Wina tjimuna tji mo itavere mondjuwo nao, tji wa kupwa, okutja omundu ngo wa tenge po pove u tja, kambura mukaa katjikwatjike. Indi mukaa katjikwatjike ndo ri za ko, tjimuna mwa tja mukaa kombo ya rukombo ruvangona, i za kotjirongo tji omurumendu woye ma kwaterwa, omutandu wotjirongo tji. Okutja ounahepero womutandu ombo uriri. Okay, mba matu tara kutja omitandu vi rukirwa ku ye. Omitandu vyovirongo vi rukirwa kongaro novitjitwa mbya kara po, tjimuna ozondjembo na vyarwe, poo ovandu tjave yeve poo na. Wina vi rukirwa kondjingonekero ndja tuwa komundu karive ngo, mena rovitjitwa vye mbya tjita. Poo otja komundu ngwa turire mo omutenga. Tjimuna omozongombe za katjikwatjike, omozongombe za Kanangura omitanda, omwi na. Wina vi rukirwa koviṋa mbi ri motjirongo ho, tjimuna ozondundu, kozondundu za tjikwaye, momeva, moyangerivonga, mondondu, ya, nao. Okutja mbyo omitandu ku vi rukirwa. Mara me vanga pe noviṋa vyarwe noho. Okutja tji mo tjiwa kutja omitandu noho vi yenena okurukirwa ku ye, noye, noye, tjanga mo comment mo tu rihonge pamwe. Me hee tu ri mbo okurihonga pamwe, ami kaami omutjiwe opitike. Okay, nambano matu ya komitandu vyovirongo vya Tjombinde kutja vi yanwa vi. Amatu utu novirongo vyomuramba, okutja ondehuka ngandu mo okuyatera po Kahwa, mara matu kaondja kOtjombinde na Klepara noho. Okay, oyo ohambo ya Ndehuka, ohambo ya Ndehuka tjiri nokutjiwa omutandu kutja u tja tjike. Tji mo tjiwa arikana tjanga mo comment mo tu rihonge pamwe. Ondehuka otjini? Omondjuwo yomukazendu wa Mbimbo, mu nombara ya Honini, okaoveni, ombanda i ha hiya Katjani ongongoro, mozondana za Kandano omitanda, mongoro yomwambo wa Tjekuriri. Otjikoto, otjikoto omozombombota za mata nḓe ri momuti umwe owa nḓu maze wama, momaryo wozongombe zovanatje va hiya kotjimbumba tjozongombe ozombaranga pu pe hi na imwe. Orwana, omozongombe za Kanangure omitanda, motjitoto tjomurova tji tji ri ongominya ya Hengombe, mongombe ya Kawandondo otjipanga. Atu ya mOkahwa, Omohambo yozongombe za Kanangura omitanda, poo omutandu warwe omondjuwo yomukazendu wa Kwazembwa kwa Ndara. Okay, Otjombinde, okutja Otjombinde otjini tji tji ri mene ya Kahwamo. Iyaa. Omongombe ya Mbanza ondumbu, mongwe ya Hikorwa, mozonge ya Maza na Nguhu kombanda. Oklepara, ondu ya Tjiseseta, ohona yozongwao. Okay. Okutja ndino ndi twe rihongo omitandu mbyo uriri, matu yandere mba ndino ndi, muhuka poo eyuva rarwe matu kayandja komurungu nomitandu vyovirongo vya Tjombinde. Kuzambo omayuva tji maye kayandja atu i komitandu vyarwe. Alright. Okuhepa tjinene kokutja wa tarere okavideo nga nga ndu komaandero. Subscribe, okuyanda pembo ndi eserandu, arikana tji u ha subscribe ko channel yandje, mo vatere o channel okukura okuyenda komurungu. Wina, tji wa suvera okavideo hamuka nai nga, yata po like button. Wina mo yenene okuhinda kovandu varwe omitanda, kamwe ovandu uriri mbu mave vanga okurihonga omitanda vyovirongo, ave rihongere ko, ave tjiwa. Iyaa, otja mba raisa rukuru, toho ounahepero tjinene okutjiwa omitanda vyovirongo, tjinene kovakazendu. Tji mamu hiti mozondjuwo zomitambo, nao mu hepa okutjiwa oviṋa mbi nu. Okutja, okuhepa tjinene kutja mwa tarere, iyaa, okuhepa.